Haimena je hegî mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai hezie 11 tingkum kum 2023, sum mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Assam State Guwahati ge cyber crime ramme chuna rei kachangbe du penui luilung keli mak ze tingnai mipui kepat ze mi hangkat mi hangkatme du ze tewkeleu ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2023 kum ge North East Diwa Fashion bambe ge railangbe ge duiwang zai ngamwangbe pui gu Instagram account du ze target tew de lei ze kacheu de lei. Cyberme ramme ze zai chi cyberme ramme ne Assam Policeme ziegene railangbe ge penui ne account ze fake account ze la kai lu ze Assam Policeme ziegene chige Diwa Fashion 2023 bambe ge railangbe ge duiwang zai ngamwangbe pui gu Instagram account du ze hack tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chige naikum tingkum kum 2023 kum ge Diwa Fashion 2023 bambe ge railangbe ge duiwangbe pui gu Instagram hack tew ni bechâng dadege pe kidungme ne Jorhat Police Station ge tat lu ze aize pe gu Instagram hack tew ni belam ge ze policeme du ze chitau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe suage du chi Doji kacheube pui chi naikum tingkum kum 2023 North East Diwa 2023 ge duiwang zai ngamwangbe pui gu pe kinapui gu Instagram account du ze hack tew rai ra ka de lei ze sa lei. Kane leuse du pe kinapui gu account du ze hack tew mak ge chunage Doji kacheube pui gu account du ze hack tew ni de lei ze sa lei. Zai Jorhat Policeme ta ge pe kibaume ne rangchang gai bi bechâng ge chunage Jorhat Policeme chibe lam ge ze zai cyberme lam ge ze chunage kemete chelamui de lei ze kacheu de lei. Chunage North East Assam State Guwahati ge ze cyber crime ramme saukeu mak te tingnai mipui kepat ze mi hangkat mi hangkatme gu Instagram zai chirun mak ze ngkau kau mi account pezat kecham kechambe kechak rangkâng gu account du ze zai social media platform ramme ge ze ziemmename ramme je teikeleu ze lamui lei ze kacheu de lei. Sarupathar Forest Tinali ge nzimai tingnai mipui ge CRPF sipaipeu pe karunne pechu gimi ne kamau lu ze pa keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi CRPF sipaipeu ze pe gu duty zai petâ pengeu pa tew luai gai lu ze penui gu campme wang ga kedai gene pe karunne pechu gimi ne kamau de lei ze kacheu de lei. Zai chige CRPF sipaipeu pa keringbe ga gai dipeu zi zene Gulab Hussain lei ze acheu zai pa ze Barpeta kelo ge pe ki ze lamui lei ze kacheu de lei. Kedeirei ge lung ra hangge kechak rangkâng ga ze tewdau lak zai ziemmename kechak rangkâng ngau lu ze melungsui patpat gutgutpat zai chirun mak ze kechak rangkâng ngau lu ze ngau kesulakbe anui haimena chi zai seudau la lu gu de lei. Chigum ze kechak rangkâng ga zai kechak rangkâng kanangbe ziegene Dhakuakhana ge pepeu ne pe na tingkum kum 13 kau henapoine ze zuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chi tingkum kum 13 poine henapoine ze lubepeu ze Arunachal Pradeshme lei ze kacheu de lei. Zai pepeu ne chi pe na de zuan ni bechâng dadege pe kibaume zai pe ki kelakpui nai peu ze keloame je kangkim de lei ze sa lei. Kane leuse du kelo reime zai volunteerme ne chidau lu bechâng dadege chi pepeu du ze Dipjyoti Gogoi du ze policeme ba ge ze pei gai ndi de lei ze kacheu de lei. Chi bechâng ge chunage chi policeme ba ge pepeu du ze pei gai ndi bechâng ge chi henapoine du ze peu ze abhiyan tew zai campaign tew ze policeme ramme ze kemat che lamui de lei ze kacheu de lei. Ziemmename kedeirei ge kechak rangkâng hangge du kedaudaube ta leine tewdui de lei kacheube aigumbe gene anui haimena hangge samrikum ze ngaupat de lei. Dhubri Chapar ge mpuimi kechaipum ze heki bam ta dibe zai heki di kakesangbe gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chi mpuimi du ze mpeumime ramme ne gang rape tew lu ze kedui lu ze tewchat zai pechu ze pa keringbe je tew ngga ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Pa kechaipum ngaudaube luage pe muiki gene du pairi ne dum gai lu ze ngaudau zai pe pî pe ba du heriane kei lu ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige mpuimi pa keringbe ga gai dibe ze policeme dage pau chang gaibe pechâng ge policeme ne du chige wangkeu chang gai lu ze ndaigumbe tak tew mpuimi ze chai zai pa keringbe je ga kumi chibe lam ge ze chunage kemat ze inquiry ze tewtat che lamui de lei ze kacheu de lei. Chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kedibe tewtat che bambe anui haimena ne chi zai seudau la lu gu de lei. Zai aize Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei tewchube ze Hamas kedeime ne Israel kedei ge baikeu zi sena mai ge minute 20 lungki gene rocket 500 sone du ki ze Israel kedei lungki ge ze gimi zai peireime ne puak ze kapbe ze kap kai de lei. Chibe chang dadege Israel kedeime ne du herei tew ra hangge sa gai ndi de lei. Chibe chai chu ze chunage Hamas kedeime nai Israel kedei kakge herei kedibe ze herei tat ze chunage lamui de lei. Zai chunage Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kandibe tewbe gene Israel kedei ge Hamas kedeime ne attack tew gaime ne mina 1200 sone du ki ze penui keringbe je ga chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze heki ki kibe zai hotel kedi kedibe ramme du misongga ze sia de lei ze kacheu de lei. Aibe kedei kena kakge herei tewbe gene zai aize Israel kedeime nai Hamas kedei kakge herei kedi tewpatbe ze ndagene du aize kedei kena kakge ze tesi sia ze bam kau lei ze kacheu de lei. Namai tingnai mipui ge Cricket World Cup ze Delhi gene Indiaram kedeime nai Afghanistan kedei kakge kantabe ze bam gu lei ze kacheu de lei. Afghanistan kedei ge du namai tingnai mipui ge ketei ka'nchibe ze wang kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai namai tingnai mipui ge Afghanistan kedei ge ketei ka'nchibe wangbe ze 6.1 riagum ze ketei peranchibe ne wang kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Afghanistan kedei ge ndamai lut ge ketei ka'nchibe wangbe gene ziemmena kekieme penui keringbe je ga gai di zai ziemmena kekieme hezam zai ziemmena kekieme du chuna rei kachangbe du peu lak zai rescue ze tewchat che lamui rei de lei. Zai Afghanistan kedei ge chuna rei kachangbe chige ketei ka'nchibe ndamai lut ge wangbe gene penui keringbe ga chang dibe ze 4000 sone du ki ze ziemmena penui keringbe je ga chang de lei ze cheu ze ziemmena kekieme du chuna rei kachangbe du peu lak che lamui rei lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna rei kachangbe du chi Afghanistan kedei ge ketei ka'nchibe wang lube changge rescue tewtat chibe ze chuna rei kachangbe du penui rescue ze tew ze lamui rei lei ze kacheu de lei. Namai hebaikeu zie 11 tingkum kum 2023, sum mai hegî gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du nchâ ze pie gai zai ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Ningnui haimena peireige kelum de lei.